No, tus npua tus loj loj no dom koj tua. Loj mus no yuav ua cas. Tus npua no yog dab dom nkawd tus, neb tos qhua tus no yog wb tus. Wb yuav hu plig rau, hu niam tais txiv nkawd plig. Kuv twb meej kiag, ib yam yuav saib no, ib yam saib tau kawg, ib yam li twb ua tas puag hnub ne. Cov no cov tuaj nyob sawv no tos, lawv tseem xav xav tias yuav tua tus npua tua cas. Mus au tshiab no no mej yug los. Yuav tsum khi, qhov kuv hais no mas zoo no ib nkag.